I'm just texting my partner, what do you want? Ka oho moa tā Davina Vaughan ki te hoko Kaha Te Reo Māori mo tōna whānau. My sister Moana sent us a message online about the merch being here today. I missed out on Māori Language Week, but I thought, man, I'm getting up early. I missed the gym for this. Kei kirikiri roa Davina e noho ana, ko ia tētehi o te hunga tuatahi ki te tai atu ki te toa warewhare ki te rapa. I think that the warehouse showing inclusivity for Māoridom, considering what's happening in the country right now, so big ups to Warehouse for this. Te tehi momo teke ko o te tō tere ho. Ara, ko te tō tere ho, he tame hei hei. Ko tōna reo ko te teke ko. Nō reira he momo pāpāhotanga ki te ao whānui. Ko eke te ao Māori ki te tehi taumata. Nō reira ko ene momo kāku ka kaha ki te whānui tia, ka pārā wera nui tia, te hoku ngātu, pō te ao te pō. Ko Lewis Armstrong tēnei o raukawa, he pau karakia, he pau whakawhanake Māori hoki o tōna hapori o Tokoroa. E tautoko ana ia I ngā whakawhanaketanga a te warewhare. Mea, I whai wāhi atu, I kite atu rānei enei momo tihate, kaupapa I tau wāra, ka tangi ngā kaumātua I te atāhua o ngā mukupuna me ngā tamariki kuhua nei enei momo tihate, I te whakaatu atu I tō rātou aroha, tō tātou aroha ki te reo. The first time that we have gone fully nationwide, I think my feeling is wrapped up in what both Te Warewhare and Te Taurawhiri I Te Reo Māori, the Māori Language Commission, have been able to say back to Aotearoa, and that is, we heard you. Hei tā Troy Rāwhiti Kono, toru mārama noi hope a te roa a te warewhare I whakarite I tēnei terenga tuarua a ngā kākahu nei. Read the room. I think it said, read the room and take a look around and just see how people in Aotearoa of all backgrounds are looking to find ways to express pride in Te Reo Māori, in participating and belonging to the Aotearoa of today, but I think also about pitching towards the Aotearoa that we are going to be. Kei ngā wāhi katoa, te taurawhiri ahakoa, Tokoroa, kai tāia, kāre tāia te ki ruatoria ki te araroa rānei, engari, kei aua wāhira, ka tāia koe, etahi kākahu te hoko. He hono ngā tēnei kua roa, e poipoi ana e te warewhare me te taurawhiri I te reo Māori. Hei tā Troy Rāwhiti Kono, he nui tonu ngā kaupapa ka puta, hei whakatairanga I te reo Māori. Watch this space. Kua whiwhi kua hoko nā e nei